88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabinmalay. PAM Sabinmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos and maabig. Good morning lang ulat balang sinansakay. Alas 8:30 la. Agaw natan niya Lunes. Kanya nawadyala sa programan Pitalaran. Daula na saray tagad balay na binmalay. Ada programa na PAM sa Binmalay. Paninilbiang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Para sa mabilis na pagunlad ng bayan. Bayan muna bago sarili. Siyempre, kalob kanta ba yun sa iyong programa sa amigo RJ Bera Jimenez at your service always. Tansay ka partner ko ang kaperon sa Oscar Head na bali na Binmalay, Sir Leon Elorde Castro. Good morning. Good morning, partner RJ. Dana ununay dan tayo pasasalamat sa Diyos ang katagyan lapon maksin sulaman tinamod natan na sa listeners na saray susuportan sa yan programa tan PEM at God bless you namin tan pasantos siya kamposan at si karamin partner RJ. Yes, kumusta tad Binmalay ang flag raising ceremony at sayang kabosan ang turay bilinan mayor da sa empleyado partner. Ang tamala si natin Mayor Gimaplaso Pesta Celebration na 25 na kabasan wala so agawa ya panran sa kabataan na dintirong Binmalay tan agay likat mi lapud amayamay kisalit sa mi panran tan amayamay so nalikat lapud muntamlang butal-butal alas 5 ka po ng tampol trasumpal mo na mabandang alas 7 tanang kalabian agawa susamay primero ya salbo na si pesa aman so paiter na pagalang paiter na saraya pisasalamat at Diyos sa sangkatagyan lapod maksin sulaman tinamin tanang pisakit na tagara Binmalay taruntan kung sakit may kapuhay sakit trabaho at na so pay kapuhay pisalamat at Diyos ang katagyan katunan kapasan so kisalamat si Mayor at sa ramay committee chairman na may bawat sakit at niya para pesa lapod si Marakap ipapalabas sa Binmalay tan bibili na nila so saray empleyado sa ate siyempre si karagat public servant dapat gawon na so kanagpagan yung mga serbisyo tan transparent tan anggapi korupsyon at bali na Binmalay tayo babagato yasaya so panag-attend na saya so flag raising sa Kilaya yung panangnang may panangarom alolabat at sa bansam at sa totoo ipapanangnang mo ilalok mo sa flag raising ta mandatory at may empleyado at saya ay nagwagaw yan dahil at saya kapag flag raising kapag Lunes katong si Kuanan Mayor mamisamot at sa kisimba katong dapat masakbay rin empleyado pananang da inanaroda so balay inanaroda so bansada inanaroda so trabaho da partner RJ. So, bali-bali ay tituloy programa tawa, may paninilbihang agresibo at matapat
Dahil Tama, RJ. Tama tayo. nanangnang ko kasi may follow the leader ta si Mayor susulukan to ni Uras ang gano man silungan la wadan ni bali yun din malay so siguro aray empleyado mo nananang da so sa may kuli na mayor kanyan tutumbog bat partner leon di ba? Partner RJ, si Maboto na aliwan rason tayo apuyat, talapod si Mayor na pupuyat, at masakbay rin siya. Yung luloob para progressing. Dapat panangnang to, being a leader sa katimasabay, kato si Kwanto dapat na empleyado, dapat gawin di ka na maganda, aliwan rason tayo apuyat, lapod si Mayor na pupuyat mo, nagagawan to sa ating masakbay, ang gano, ang tamula, the senior citizen, like kaparat, masakbay kami ni siya. Yung luloob, partner, di papanan na may inanaro miso, trabaho tayo nanaro sa bansan Pilipinas, partner RJ. Tambay kwandalante no anti papanang na sa kaya leader siyempre si kayo na subordinate nababi ang kimot di ba talagang na amay maong ya ihemplo natan na pizza yes 26 at anturay activities natan ditan na partner yon tani aray kabaluyan tayo abroad talaga nakatutok irad si kata tanasaray kabaluyan tayo tansaray bibisita sa actually mambakasyon ditan anto natan so aktibidades ditan na nilirad sa piyesta natan na partner yon Partner RJ sa natan na labi at amay labi daray toda aray business sector tasara NGO kaya so labi na natan kato na aray business tayo aray kababari tayo imbitado kayo yung lumaton at saya ay nagawan second night na saray sayo natin din natin saray akan night at aray business sector aray market vendors toda tan NGO partner RJ. Oy, dakal iratan na tani NGOs kamo tuda akay manlikot iray walay labi damot manaya iray tindera dit na bali tayo ditad bali yo supay unasisid sayo sigurado talagang man-enjoy ira na ni partner yon. Sa natisira may BNBS ban na may banda ng munisipyo kato sa nasistit sa araya so market vendors na NGO para na inulabi na RJ. Kasi gawan da ditanod yan ditanod srudom tayo ay auditorium. Oo, talagang wala mo't sulabid sikaran to. So amin niya sektor ditan talagang ininda na importansya kapatner ha. Partner Andy katong labin sa kay agaw la po da amin na sektora amin niya dapat at takabinmalay at walay labi to yapan pesta siya saya senior citizen nabuwas sa kabosan nabuwas sa labi nawala rin laro ng lay amay katon nanang nabuwas at jad Merkules at iba tara maong tumbok nira ya palabas importante jad bali na binmalay sa alagaranda may jad January 1 na may binibining binmalay na may January 3 Yaman may kalupan February kamo. Nakabangan na sari bibisitas, lalo sari balikbayan partner RJ. Saya bit lang January, February 1 kamo. February 2. February 3. Raman importante partner RJ. So natan very busy lang mo ditan munisipyo. What time mayor natan? Very busy katungtung tore barangay captain natan, talabuan tam no Lunes, are barangay captain tayo tungod jaraya mi progressing tan mi meeting kinin mayor piano na ibagada tatiputan tan tuore problema tan pakatulong to at bawat barangay untan so mayor na binmalay partner RJ. Dakalmot lamoy na itulong nan mayor dasaray barangay anto alami sa kaya barangay kapitan niya pituyo ang ko kwanto misal salamat dasarat ay serbisyo ng munisipyo sa bilay kinja kwanto may silaw solar lights. Partner RJ antam sa kini pisasalamatan tayo sa right pulis tayo at binmalay talapod at naroon dalaman so kabanggat sa amin dyan tayo gayaman ay naroon dala na-identify dala si Paman ya kabanggat wala kabanggat sama na mo may duara at agyaw so bila ito ya tagad basing at binasalamat si kapitan ng kabosan na flag racing na pod, alisulba, yatampol, may krimen, yagawa, di magayaman sa may banggaan,
partner RJ. Okay, marakutan kasi ini baga subagok. So ay pamapalinulabat daw kasi sa initial findings na sa pulis tan sara may kaimaton at walay akasagi ni yaban. Ay may babaga partner yon. So abang gadami basa mo, bas. ay bas, okay. Sana ni may bas ya pisto wala ni sakay involved parang Aman so kabangga may kabangga katun face to may sakay. Okay. So bas manaya liwan ban. Sakay ni sipi sa matandayo amay akalugar at sa may bus at skatin ng maliwa pimaway. Ya ibaga na Oy! sa pamangkaton. Sa Diyos antayo wala na tutuo ya agdala konsensya sa rida nung tinagagawa katon at least ano ibabas ka panadi ya sekatuan umpaway ang apoy niyamot mo panadi nukatuan umpaway partner RJ. Oho, balon development tan ta sara may palabas agaw at wala so panawagan na sa may pamilya na biktima ta sa nasawaray awa ya kumunat tulong surrender may akabanggayaw naan at live tani at kyan talagan tuwa may ibabagam may umpaway ang pais katuantan makakamit ng justice hindi mo yan matagtataguan parang ganon. So happy lay pamilya saya siguro ta nakamit damot lamay hustisya tandayon taray kabiyangan na pulis at tampulan niya aksyon at saya partner yon tansaman mismo may babagam ya tunaki konsensya to ang tatoy agawa sikatin nan report Partner RJ ng testigo partner RJ. nan testigo. So siguro panday kaso or whatsoever ang importante dito parang case closed, case solved, partner yon parang ganoon. Partner RJ kato na sa representative, congratulations. Iwan. Okay, medyo mambalang. So, salinti lang mo ta. Tani, pituyawan miray kapulisan, at sa may imbanag yung Merkules, tandiyan sa arum niran na manuntumbok, kiran na paruntal na sayan na programa. Yes, go ahead. Congratulatory kapulisan tayo, lapot sa aming marakip. At aksyon agad na agunday papangulo, na sa hepe tayo, Lieutenant Colonel Lexter Saigo. Oo, si Sir Saigo, tapituyawan tamot anto atan dayon tamot tatay panagmintin toy traffic ditan ulad sa rari ay ken may panangasikasoy dali na trapiko ulad sa rari ay aktibidades, di ba? Ya hilira ya nagawa da sayay pampista yudtan da say balay na binmalay, di ba? Kung sa partisipasyon, nasaray tutudan na saray na aktibidad partner leon. Maraka partner RJ supervision baganon mayor nga ledakap na pipulop non to taray kabalian tayo lapot ang tada. Yes sa gagawin mayor tayo pangkamon balat kukuro kami mo na medyo pasensya ray motorista tayo lapot sa mamisan siyempre yung mapularay programa tayo wala rin traffic siguro talusan yung lakumon ya may ditulong tayo depende sa traffic wala po kapistaan na binmalay at unga pula medyo no alas 5 matraffic la dyan arap na munisipyo na arum ta siyempre diya so gaganap yung activity partner dyan katon may kakaro kami lang na pitutulong na unbalit at sa motorist at paunawa da at sa traffic at binmalay partner dyan. Oy, baten ta para yung dudengal dito na da barangay Papagayan, barangay ano yay walay kinditan ay so aliwa dulag wala to dulag linggay sulad ulok dulag ta nadita nad barangay pututan Alvin tan si engineer good morning. So dita nad Caloocan mo Tigno family good morning ta nadita nad Malindong good morning da sa sikay namin tani papakabat ta Sir Leon ya wala ra may gabayon ni pasabiran na concern. At itiksulabat da 0945-183-4352. At ang lausarin ta, Sir Leon, anto nababing may pasabire concern ba. Welcome at sayan programa, di ba? Irata niya concern. Partner RJ, welcome nila namin. Paano na pasabi tayo, tatang sulabay din mayor, na siyempre, aktual ng amin mo at din tirong bimalay no ang turay concern. At
unsa mintampol ken mayor at sa inisasyon ta talapod kasumpal tamang programa numalaray. Importante dapat nanantan na mayor tayo at ipapasabi ka tampol partner RJ pero naibsan na sa na problema ra o concern na bawat totoo jud bali na binmalay partner RJ ganon ka-transparent ang ating mayor. Yes, tulong-tulong. Basta basta ito patungkol sa trabaho, di ba? Opo, partner RJ. Dahil nanunang ng tamot, so sa may hands-on gagawin na mayor, wala na yun, wala proyekto, papasya rin to, wala rin concern, papasya rin to mismo, sikat to mismo, gatauntan. On partner RJ, antayo mamisan, nagdantayo, liliban, sinaron mayor tayo, nalabi, nananuntura, sumbali, ang kailangan, ang tunay kailangan, nananuntura, silasilaw, wala rin apunjit, automatic, ipaparepair ng mayor tagtulabay, yasara na perdi sa oras, kasi oras kini mayor availability sa kwando na aglom pawil tay oras natan na bosamot partner RJ. Marakot man ya di paran. Tuaman, di ba? May agawan natan, di ba? Ay napag ang ganda nayarin gawon. Kanyan manaya nasasabi to ang ganda mansilong at latad munisipyo. Dakal so talagang gabay to nasumpal sa Nagaw. Kanyan agresibo para da say bali yon na binmale gatontan na partner yon. Ang tamo partner RJ antak so kasi sipo ng mayor talapod ang agamat usampan nung nakasumpat so mayor tayo katon si mayor sang kamubalatay alas 8 labi si sumpat talapod panununot ton pangkamungan na balay tantura mo sasabi ya problema to kaman at igdan tong tampol na sa solusyon partner RJ. Oo, san concern na sa ratay nandaruman na proyekto tan wala na laki impormasyon naimbita na mo DPWH sa kontan wala impormasyon mo saya ta siyempre tinuputan damot inantan damot tantam may interview sara may palabas siya aga wala ra may insight tumot nilira da sara tay proyekto ipapatuntun ditan la da sara nandurumaran construction work wala di antatud satan di ba partner Leon? On partner RJ anta matuwa na limara di man sinamitingan di mada abong na may pankulan na Congressman Kuwangko, wala rin man nilang talunan mayor, tanaramay di palit sa piano, ni baga naman na ni pa anta na Congressman Saray Mayors, doon na may kulay project to katunong manira, hanggang malakalubod na lang, da siyempre ang tamla, skarla pa sa tungtung katon, akwan tungtungan tamambal antag, may proyekto at segundo distrito, tanda proyekto, jabay na binmalay, sa tungtungan da partner RGI talapod, si Mayor ang tamula sa Keninero makatulong at sa plano para binmalay partner RJ. Minsan nananang ko at jada si Mayor ang kapod si katutay politikaan to basta pangkamungan na bali na binmalay. On partner RJ, si Mayor aliwan sa kaya politician kundi ang sinasabi niya I am a public servant. Oo, aliwan mapolitika. Politika kasi antam no politika naaluan mo mas mamaliw na parang may dalingwan na mula yun sa kabutangan mo sa barangay mo o balay mo lapod sa may interest mo politika balit si Mayor hindi sinutan to ay pangkamungan na bali antam wala no eleksyon antam lang siya Mayor. Aluan mapolitika kay Mayor partner RJ. Ta kini singa sa may atubutan mi nilirada sa nagagawa ed bansa tayon Pilipinas ang tamot bikabat kamot partner lyon nanto yan masyado na mapolitika batuan ng mga intriga sa bawat kampo ang tamla sisimen supay yung sublay et nanatupan na pula mo isturbo labat iraratan ed panagsurvey kwanto. Kasi inutan ng Mayor no dugay pa si serbisyo ang apoy kabam yasare tutu abangun lay binmalay partner RJ. Ang dadala no si pamay maungi man serbisyo ang mula na alad kabulatisan ang mula na alad pagpolitika kundi anong nangdala kung paano niya masenso tan panon yalimiwawa subalay na binmalay partner RJ. Nisi kontoyay tagak malindong sir serbisyo mirira tuatay ibabagayo sa itupot ko natan balot may koleksyon na basura kwanto.
Di ba walay yun? Walay dump truck. Panadji wala rin agaw. Mm. Ya pangkukulit na basura di tan Panadji tali wala ba muta sa kaya baryo. Lagi nga amaya baryo balat. Wala rin scheduled ya agaw. Ama si Baba Gamiya, miko pira kumon susara balay. Ta wala tanalo ya dapat alagaran dami agaw. Ya pay bagay ya alay na basura. Tay paway datan alan kuliktaan na sari truck na munisipyo partner RJ. Manisyak mo. Minsan, dalang ko di man gayaman sa mismong si Mayor o man wala may payloader anto isang balaga truck hindi balita wala mong sabihin truck kumusta naman may donasyon ng Congressman Marco Angco Tamla medyo manalagar labin malay partner RJ satan patira ni-announce mo patira ni-announce mo lang ng Mayor sa aming courtesy call tan makanta ka to ng tak gawon tutan na Congressman Mark Wangko, manalagang labat, timing, siyempre, ang tamtanay, wala rin proseso to, at paiturda na sa na truck, at binmalay, partner RJ. Nya, so, gabay minan, Sir Leon, wala rin interaction nanto, ya manala po da saray, listeners tita, tang concern, welcome iraratan niya, ipapasabiyuran na impormasyon, at talagang ayan programa at tinugyop o kaya limasa para da sa sikiran taga Bali na binmalay may walay interaction, di ba, Sir Leon? On, partner RD Santam, mas nabalabay ng Mayor, nung taniraw sa tayo, paano ang tato, no iner may kailangan, ya tulungan, tang kailangan niya idanatampol na sa solusyon. Na siyempre, barbalag mo sabihin malay populasyon to ang nanang amin ng mayor no aga malapot sigara tapar aksyon iratan iya daingda at sa tanang ay sa programa tan PMA at binmalay partner RJ. Oo, sa kini aramay sayakin manaya sa antekan sakop MSWDO aramay singa uman iran disgrasya ay sa nasawa, di ba walay tulong ya iter na sa munisipyo sa sariun niya? Naula din tayo dyan. Siyempre, unara dyan na opisina ng Mayor Partner RJ, paano nantanda ng turay proseso ang gawin tayo, tantawag nila ahensya. Ano, kanupugan na unang tulong at satan, iagawan disgrasya partner RJ. Ita wala may walay burial anto assistance anton na MSWDO so opisina man. Mamalapon munisipyo disability may funeral assistant partner RJ. Ta minsan naimatunan ko mismo may walay disgrasya ya akamotor at masinggar ditan ya singgar na sa kaya kapitan wala ratan manayan na programa, di ba? At basta diya kunin Mayor, serbisyo iter tayo sa rekabaluyan kwanto? Partner RJ, antam si Mayor amin na amin so kailangan kailangan satan nagawa nagagawan dyan binmalan antam na sa imaksid sa Mayor tayo at nananantura man sa aramay niliburan to amin na baryo amin na barangay no Sabado Simba nananang mo agtuntutun daw lilibot nananang to so pangkamungan na balay partner RJ. San kiyan ang gapoy talagang naaliwan mapolitika at wala may nga lang kumot siguro ibabagat tumot manakin nagtayo kay banan eleksyon man na kapitan hindi serbisyo so wadya tayo meter na serbisyo ulyam mula tayo politika kwanto. On partner RJ sa kini shout out tamo tira partner RJ sa empleyado ng munisipyo amin nila po dito na natin niya kooperasyon inin mayor are different NGOs tanararo are balay dito daya panangaro babag ya pitutulong tan arami iter daya kooperasyon para bali na binmalay tanang nangda so aligwas asenso tan paliwawa na bali na binmalay partner RJ. So wala ramot sukin naindan niya award iran empleyado na ni sa may employees night siguro tungtungan talaratan at manuntumbok kiran pamprograma ta Boss Leon. On partner RJ kato na say di ba labat medyo manasinggal oras sa programa ta so imbitan ko lara sa taga okay sige go ahead imbitan to ray taga binmalay ng partner ko pista sige go ahead. Undago po sa nagagawan 436 Foundation Day na binmalay. Yagi mapula
ng karuman na tanan amay toda tana aray NGO tan COS amin nira ya group natan tanabwas senior citizen amang may labi na ara may senior yan tamula senior talapan ng agitan amay nila sa aktibidad nananglang yun sa amay gawon da may yan tarpulit sa activity piyan antara sulagaw at bayan na binmalay at sayan nagawan 436 Foundation Day na binmalay partner RJ. Okay, yeah. So, thank you, Partner Leon. Hanggang agaw lamot ng Miyerkules sa sayang programa tan PEM. Hello? Thank you, partner. Okay. Okay, si Partner Leon Elorde Castro Jr. Kanta ba tayo dahil sayang programa na PAM, paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Ang gadagaw lamot ng Miyerkules, manulot tayo sayang na programa, Lunes, Miyerkules sa Biyernes. Ada programa na PAM sa Binmalay, bayan muna bago sarili. Amigo yo, RJ Jimenez, at your service always, masantosan maabig oras at balang sinansakay. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM sa Binmalay. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no?